Dia tarik ke sini. Triknya apa ya? Ini guys. Akhirnya dapat juga. Dia 3 kali loh. Banget nih. Bus. Oke. Mau foto nggak, Kak? Ya foto saya foto saya. Angkat. Kamu tahu cara ngangkat tuh? Oke. Dia tahu cara ngangkat. Iya. Awas ini. Yes, dapat ikannya. Ikan bawal. Jangan landscape. Ya. Gini. Ya. Peta. Oke. Cuci sana, Kak. Oke.